gira para kha ase. Ena middle te thaka khan pura ena khai dina bia kuri di ase. Tahan bi ekdum dangor hobole mon jai hoile bi gira para sabi na, pura middle te gira thakibo aro dangor dangor. Ena khai di. Marcha chini ase tai. Bishi dhuri ase toh marcha. Last year khan. Aro ghas khan bi enia bishi olai ase notun. Etu khan paki na gira khan na. Bhorta ase de. Aro sabi. Tita kuti la ghas toh pura etu la gira para pura khai di ase sabi. Pata bi nai hoishe. Lau toh enia chari dishe ni. Bishi chinishe toh sabi mota para. Aro naga losun ola ase tai. Kohima te loi jabole. Ei sabi toh. Etia toh bhal para bi hoi nai kunba toh. Tai pata khan bi pura bhangai bhangi na. Eman mosto nohoi na. Bishi nolabi. Etia toh hua nai khabole. Bhal para hua nai etu khabole. Moikhan olop joldi laga karne ase. Pani bi eman nigira karne. Nohole toh bishi healthy hobole thaka la ase. Etu olop dangor wala toh ase. Etu la toh eman nai, ekta duita ghas he ase. Khali etu la he ase. Chutu la he. Etu la bi olop bishi thakile bhal. Mokai bi loishe de moi duita. Etu last year, ja sal December te laga la, etu khan ase. Chutu chutu ase de, ase de khabole. Etu bi ase, etu bi hua nai etu. Moikhan Kohima jai na ahile toh paki na thakibo, sakot hoi na. Last time etu sapha kurishe de, bishi gorom howa karne, kina bi sapha kurishe na jane de, aro bi kunba toh sapha bhal para kura nai na he. Moikhan jai na ahile toh jungle hoi na thakibo de. Upai nai. Mokai khan bi pura gira para kha ase. Kina hoi na thakibo najane. Aro sabi, tita kuti la ghas toh pura etu la gira para pura khai di ase sabi. Pata bi nai hoishe. Lau toh enia chari dishe ni. Gira khan khim bi lagi de. Kali Kohima te loi jabo etu. Tate para khabole. Bishi ase. Etu bi. Thik bhal, deri toh hoishe hoile bi, moi jane toh December te na January te lagaishe, guava toh. Ha? December, January te lagaishe na, enia te lagaishe hoile bi, bhal para hua nai khabole. Aro pani bi eman nigira karne. Kohima te loi jabo kali. Aji last dikhibo toh. Bishi din piche te aji pani giri ase. Aji toh olop bishi giri ase pani. Bagan khan bi eman khushi para thakibo, mokai khan ki khan. Next morning hoishe de toh pani girishe kali sam phale na. Aro etia morning te bi giri thakishe. Olop rukhi na ase etia. First moikhan la par dawai mara toh olop muri ase. Yellow hoi ase. Kol ghas. Moikhan la bagan toh pani gira karne yate niche toh mokai khan bi eman khushi para bohi ase. Kuchu. Etu bhal nai. Etu toh sobji karne. Etu sobji karne hobo. Etu kol ghas toh khai dena sobji. Etu bi kol ponga na, tala flower bi khala ase. Asol la. Etu kiba bi bon kuri dena etu kuchu khan bi. Koi mati le jabo. Etu nakatibi na, etu dangor toh. Etu side la lai katibi. Kiba kol ponga wala ulai dibi. Koi mati jaise koile toh moikhan bi kini bole la ase. Tinta. Yate bandi dise moi kol ghas tu, etu ase charo, kunba ke dibole, kunba kunba na khanan. Aro yate saman khan, sobji ki khan bi kini bole ase, kali ana khan bi, aro ki khan. Etia bhat khai lobo, bhat khai na dekchi khan toh pura khali kuri na jabo lagibo, dholai na rakhi na na. Bhat khai loise, tai toh sob dholai dibo. Pani olop gorom kuri ase. Light bi nai kali pani gira toh. Etia washa kuri loise, bhat khai na, dekchi khan sob dholai na. Etia ready kuri lobo, 9:30 hoise, 10 baji nohoa ke ulai jabo. Saman bi sob packing kuri loise. Etia ulai jabole ase, gari bi ahishe. View bishi deri na dikha jabole ase. Etia toh. Moikhan etia jabole ase yate. Etia ulai ase. Olop din thaki na sio khan bi change hoi jabo le. Kini bole na paro de bishi din. Eta party kuri na, letra kuri na. Rakuni time howa ase mane. Etu manu khan la ujis. Aro second hand kiman dola hobo, eman sapha sapha dikhi ase ke. Etia sa tak eman jam ase sabi toh. Oh, maiki bata badam de. Amle tu pan. Tam jam na. Ete bi ghusaile bi jaga nai. Oh, parking kuro bi jaga na thake na. Bishi dikdar hoise. Etu na, etu rasta upor, etu upor te na, rasta ekta thakibo. Etia punchise, saman khan ami ase. Etia ghor punchi jaise, room te ase moikhan etia, taila cousin bro la ghor te ase, taila bhai la na. To tai bi tai ekla thaki ase, etu karne yate ahishe. Etia kiman din bohibo sabo. Etia olop rest kuri thakibo. Tai na bisna khan etia sizing kuri na rakhishe. Tai toh choka te jai na choka bi dikhai dibo. Pahar la bi olop dikhai dibo. Kapra thik para sukai na ase. Yate nala ase, nala. Oh, tate para uthile main road punchibo step para. First te aina thakishe. Pani bottle tate ase toh, bosta te. Moikhan jail colony te ase, jail colony. Apni khan nohudibo karne etia koi di ase. Ena step saman khan. Tai ekla thaki na etu karne moikhan ghor para bi anishe etu rice cooker. Choka chutu ase. Rent te buhi ase na etu karne. Chokra khan ase upai nai. Etu khan olop sizing kuribo lagibo moi. Aro saman ana khan. Toto ase la debi. Chini khan. Sabji la marcha khan ase. A few moments later. Etia olop rest kuri kena aro bazar te ekbar jabo. Sabji khan lobole na. Suka mas khan. Moikhan toh suka mas nathakile sabji banabole napare. Etu karne jai na suka mas khan, tomato ki ki khan loi na ahibo. 1 baji par hoise, tate 1:30 hobole ase. Tate PUC phale jabo niche te. Tate step te uthibo. Tate step uthise koile main road punchi jabo. Main road punchise. Upor te jai na. Ghor te olop rest kuri thakishe de, eku bi kha nai, etu karne etia cha kha ase. 1 kg lo ni. Etu tan tan thake middle te. Kiman ase kg te? 50. Bishi dangor bi nohoi. Etu enia thaka toh alchi ase. Napake toh. Sob enia he ase. Niche te jabo koise, etia ahi jaise. Niche te najai na. Tinta para 1 kg punchise. Etia sabji loi na ola ase. Aro murgi mangso lobo. Murgi etia sapha kuribo ase. Niche te PUC phale jabo koisile. Pani bi olop olop giri ase toh mane yate rasta te kini na anishe sabji khan. Etia ghor te jai ase. Etia rasta te nami kena bike khan toh sai pani la. Ghor punchise. Morning te cha kha time te sabji khan tate jao. Aro etu kom chawal ase. Kina ase khai sabo na. Suka mas tu hoishe eman bhal nathaka nishina ase de, eni hoishe. Boil cucumber khan, tomato, aro pata khan ase. Chinga pata aro squash pata. Aro etu murgi mangso. To thik ase, aji la vlog yate end kuri dibo. Etia to olop rukhi thakibo, ena bhat sabji banai na khabo, etu ase. Ena next vlog te log pabo. To bye bye.